Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini mau ngebahas, bukan ngebahas sih, tapi lebih ke mempercantik velg lama ini nih. Center dope-nya udah begini, baut velg udah karatan. Dengan budget minim mau di mempercantik lah. Pertama kita ganti dulu center dope-nya atau tutup velg yang di tengah tuh pakai sendok. Ditinggal dicongkel aja ini mah. Gampang ngambilnya juga. Nah, ini nih center dope-nya atau tutup velg-nya, beli di Shopee harganya 100 ribuan. Beli random sih, ini banyak model, varian merek-merek velg yang lain banyak tersedia di online shop. Tinggal di pasangnya, tinggal plug aja gitu. Kalau masalah ukuran, yang penting diameter luar sama diameter dalam tuh sama. Nah, untuk baut ini, baut velgnya nih udah karatan. Nah, caranya tinggal ditutup aja pakai tutup baut. Ini harganya 40.000 lah kurang lebih. Ini bahan plastik, ada juga bahan karet atau silikon. Pemasangannya tinggal ditempel aja langsung ke bautnya. Nah, ini ada penjepitnya juga buat ngambil si bautnya itu kalau mau ganti velg atau lagi ban bocor atau apalah. Tutup atau cover baut ini beda-beda ukuran. Kalau untuk Innova ini yang baut 5 ukurannya 21 mm. Tuh, jadi pas. Sudah beres, kelihatan bedanya sedikit. Jangan lupa dibersihin biar lebih kinclong. Mantap, terima kasih, hatur nuhun, jangan lupa di subscribe.